jasemet akenang abangke athepi kepangdak. Si athepi kepangdak alamthe abang lahelo. Karbi Anglong arat non la kevangji Paipai achiklo 10 arni, mate 10th of August 2026. Labangso arni abangke rat chari asong akimi karjap kesom abang kepon longpo. Kardom donmarlitum, lasi nanglitum kadokave sitame atumi alom news thekdun longpo. Lasi kopiloma pulote kedamtang arni ajak dingklui aphrang ilitum thekpon longlo, kehai Angtong Ingti Kathar kepangdakpon alam aputhaksi non abang nangchekokponlo, piloma pulo tangte tarik 10 arni party kimi kesengji pu alam abangke itum news along thekpon tanglo, alangtum atarik kadokave hotlaplo. Lasi labangso party ko-an tong chingthur thekji ne lapen ko-an tong election chepahaidun thekji ne lapen ko-an tong longri longpat aphan akeme van thekji ne ke lasi kevangjilang arni si ilitum chiniponpo. Ning isi ko-an tong do thekji ne ke. Setame ladak penang an atum question karjupon dokoklo rat atum. Rat atum det delo majok sitame lo neli pen jokjaklo ladak a-doubt abang dokoklo. Pi apotlo pulo tangte, pi apotsi Karbi atum ning isi do thekthedet? Lata rat atum kali don atum. Ili rat atum ke ning isi dolo, ko-ansi dode nanglang. Hala along ta nangcherapdun nangji pu ta cherapdunlo, anut anut along cherapdun chetodunpiklo. Avi aphik chepi atum chepilo. Setame ilitum a-Karbi arat atum ke ning isi dopo, keja atum abangsi ning isi avedet titi. Si ilitum Hemprek amen pen non setame Hemprek amen pensi party akimi klanglo. Lasi Hemprek amen pen lok ilitum langdamlo pulote party dopik hangyanglo. Ha aphrang itum ASDC, CPIML, lapen ke pipi ne, JACAS, lapen ke pipi a-People's Party ne, lapen ke lapuson thakthaksi HSDF, lapen ke la non keklang, di ho, APHLC lata 1 2. Lapusonsi ilitum dopik hangyang. Itum lakha dam-etlo pulote party kebak ta dothukokpo. La kadokave party sitame kaprek aphan kalilo, Hemprek aphan na. Lasi dopik hangyanglo lapu-an ake-ong komat abangsi ahokpet a-Hemprek kevanpo, lapu-an a-party ke-ong. Pini arni an itum lakha dam-etlo pulote party kebak ta sosi laso asa pen lakha dam-etlo pulote, tangte komat abangsi Hemprek kevanpo lalo. Ili rat atum ke batai sita Hemprek kehang da pupo, ha Diphu cholo, Delhi cholo, pipi ne cholo po, cheto chetodunpo anke. Apran dam atum dam, avi aphik chepi atum chepi. Lasi ilitum langdamlo pulote Karbi atum ke ko-an lo population kedo keplo tangte ilitum ke non arsi census abangke non itum pangdakpon-etlo, Karbi Anglong DC pen sitame. Lasi non census dolo pulote itum akimi abangke chiniponpo. Setame non kedamtang 2011 a-census ateng pulo tangte ilitum ke lakh 5 vet. Lakh 5 vet amonit si neke dak Karbi Anglong la population kedo-ode lakh 10 do. Setame ilitum Karbi jongjong atum chelakha damlo pulote avepin. Pulo tangte ilitum ke 45% vet, percentage ahin pen le langdampo setame. 45 pulo tangte bang atumsi 55% nang nangke-ong. Tangte ilitum konat penlo la election chepahaidunpo, ilitum la-an a-party ke-ong, chu kedamtang election lo setame itum thekpon longlo ke DPP ne a-party dopik ho. La-an a-party ke-ong komat aphanlo itum votes kepipo. Komat abanglo election kechepahaipo ke achichi a-votes chethakrai pen le. Lake ilitum chinilo alamlo, theklo alamlo. Ini party chethak pangtaret haihe pu chinilo ke kopi aphanlo party chethak pangtaret pu setame rat atum karjupon do. Hai un-e pu chetheklo kopi aphanlo party chethakret pu penang an atum karjupon do. Athe pi apotlo pulo tangte penang an atum ke kebok dam setame dolo. Kopi aphanlo pulote anuttin setame tangka angthor si nangji apot, apotsi chethakretlo pu atum seta penang an ke karjupon do rat atum comment section along pen chenglok. Jo lapu, pi apotlo pulote ning kethe avedetlo. Athe rat atum setame chini, lakh 5 vet a-population along ke party kep abang dolo pulo tangte komat aphanlo vote si pipo. Arleng a-vote choksi la-an vet pulo tangte komat mat aphanlo vote si pi pen kepahaipo. Lake ketia ta hai un-e pu chini ke. Lake kehaiji ke kopilo pulote hula bang kaprek atum pen cherap-et a-vote kelong atum abangsi haile haile pu lake. Ladak ke mo arnisi ke ilitum Arleng atum thekthe-ong ra akaprek amonit le nangthurdun ta haidetpo hula abangsi. Pi apotlo pulote Arleng atum ke lapu ma chi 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 hedi. Chibim kraipo. Anpar ke hula bang atum ke pangrum pangsom pen po do-o. Anpar ke kehaiji ke hula atum si haipo. Lasi ilitum langdamlo pulote Karbi Anglong politics ke ajat ta kali itum ke kechepajut a-politics haide. Ajat ta kali kepachingthur aphan kali, kechepajut a-politics si manrong. Neli support pikpo aphan kali, athe neli chini kedamtang arni pen setame penang an a-leader atum aphan ning kedokde ning kangsamse theklong la APHLC along setame. Lasi ha setame rat atum ke aning chethepiklo lapen aning chingsampiklo. Rat atum penang an arat amuluk atum ke chetodunlo. hadak kopima kachesong nangji along, konat ma kachesong hadak chetongdunlo. Auto kevek atum sitame auto kevek chibikokok, apiso oso aphan chibikokok alanglitum camping ta dunlo. Auto kevek abhara chot sitame alangtum jangthu chethailo. Lapen ke keduk kelak atum tame han chojor chot atum sitame avo ahan kadokave atangka maha pen pidunlo, cherapdunlo. Last kejut ke kopilo pulo tangte, aparty abangke lapu lapen chitur phunphun, kache-cancel, kache-expel, inut abangke kache-iri, lapu lapen amatsi aparty abang chitur phun ingsamhe. Pini arni inut banghini tot chom pen ke lake haihe, ke lake 100% election haihe lake. Non ningkan 10 kali ningkan 15 election thur sita haihe. Lapu-an jo, labangke guarantee sitame pidetji, alo chetokling nangpo sitame lapu-an lo. Lasi election chepahaiji pulotangte kopuson lo pulotangte lake ning isi abang kedo kenangsot. Ning isi kedo kenangsot, keklem kenangsot. Rat atum ke chetongdunpiklo kedamtang sitame, mo pen ta pulo, han kachojor pen chenglok chu, chongdat chot atum punon, kheti bari kachoklem atum punon, kadokave ta chetongdunlo ha sot ke. Lapen ke avote si, Arleng atum ke avote si kejum jonglo, kekom jonglo, sitame kachetong abang chetongdunpiklo. Kepajutsi kepadu abang ke kopilo pulotangte, a leader nai nai ne henlo leader pu atum angbongsi kachetonte nangklanglo. Latum angbongsi lam kachi-un-e nangklanglo. Anpar ke kopilo pulotangte ke alangtum angbong amatsi che-cancel, che-expel, chitur phunphun. Anke rat atum ke haladaksi aning run-un huplo. Anpar ke laso party pensi, achichver aparty pensi, hala ruling aparty along pensi lapu kethakdunji, lapu tangho, lapu tangho pu. Hapu ke alam ta ave, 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 vok, vok ta. Hapu ke kethakdunji ke aphi alam lo. Alar ke la opposition ma chisovet aparty atumsi chethak vara chethak ra isivet aparty atumsi aro ekdom chesemar ra, chesemar ra, chethak ra, chethak ra lo, padu abang ke anke aro si asomar si jui phrok lo party ta aro arim si. Lalo, lasi neli kehingkha dunpo alam kali, la non aparty sitame ilitum thekpon longlo, kehai J.I. Kathar le jelangdunji vangji pu sitame welcome pu alam sitame ilitum thekpon longlo news along. Lasi ko-an tong ingtang pon thekpon ne, lapen ko-an tong har pon thekpon ne, kehar ponji ma, kechum ponji ma, lake itum kevang jelangsi itum chini ponpo. Setame Karbi Anglong arlo Independent Party keseng an ke ilitum thekdun longlo pulotangte aparty tin sitame kehar kali, kechum loklok. Sorkar chari longle pin council ingni longle aphrang pen si alanglitum lahin lahin lam chelong lapen kachitur, chitur phun lapen latum lam chepangjarpo, che-cancel ajat itum la non APHLC aphan det pu alam kalilo, kedamtang aparty an setame lapusi dangjut bomlo. Itum langdamlo pulotangte, alangtum party hian angbongsi lam chelong longji lapen kechum lap khangyang pini arni, pini arni ASDC aphan sitame itum langdamlo pulotangte, pini arni ke amen dopo aphan cholo. Arat ke konalone, amonit konalone, itum election ahut sitame thekdun long longji, democratic country apot election abang pathudun nangpo aphan cholo, vote kelong longdunji 100, 200 lapuson saidelo. Lake pi apotlo pulotangte batai si rat aphan chongthuilet apot. Rat aphan chongthui tanglo pulotangte mo non aphi kachingthur helang puke un-e. Thik lapuson thakthak si non itum langdamlo pulotangte APHLC along ason, setame penang an arat atum, penang atum aning kachethe dolang pini arni sitame. Alanglitum arjap thip si dolang. Setame penang an atum abang ke aning kebi dolo, lapen kachetevar sitame dolo, lapen pini arni ke ilitum kaike comment section along negative ave. APHLC aparty aphan setame pini arni ke ilitum negative comments elangle pulote le lang athai ave. Jo lapuson setame non abang ke nangmanlo. Pi apotlo pulotangte penang an arat atum ke aning kachethe ave tanglo. Lahenlo don atum. Lasi ilitum kevang jilang arni si chini ponpo, ko-an si ingcho pon thekji ma ke, sitame mo pen tame pulo kedamtang arni political party an sitame kechum saide, har pon thek vangve. Sitame non abang koson pone la sitame langdamlo pulotangte ning kethe abang ke non amat abang kethe athai avelang. Mo kethe athai do-ik alanglitum ingtang kringlo lapen eson bak movement nangdolo lapen ke alanglitum angbong council nangchari longlo pulotangte anote ning the dopo. Sitame council nangchari longle si lapusi dodun bom pakreng, totdun pakreng bom pulotangte labang ke kejut chatpik ilitum langdamlo pulotangte, athe pi apotlo pulotangte opposition along ke tangka ave. Tangka donalo pulotangte lake ruling gov anat atik. Anpar ke penang an atum ke dak pen along ke aning kechibi dopo, aning ta kecho anuttin ta pok kedokok, anuttin ta reng nangkok. Ladak pen lo ilitum kadokave sitame kejutji atovar abang ke, angdeng abang ke lahenlo. Si langdunlo nang non tarik 10 arni party kimi alanglitum sengpo, amen kopuson son one lake ilitum halaso arni si chinipo. Lapen kedamtang aparty an abang ke avelo, halake itum avelo pule matha ta choklo, kejutlo. Non amat ke opposition pu ahormu ke ave si avelo. Ruling sorkar atum anchotlo. Opposition do-i dode ta Congress, late Congress atum ke kejok abang le avedet sitame lake National Party pen apotsi momo sitame nangdun bon pu labang ilitum theklong alamlo. la-an avelo. Amen chethan unji chethan unde pusitame. Lasi nanglitum jongsi ning kangsamse do pulote mate neliphan ako nangkethan unthuji do pulote comment section along nangthan un iknon. Athe ilitum ke democratic country, party akimi keseng sitame ajakong do. Thik lapuson thakthak si nanglitum a-opinion, nanglitum aning kamatha alam kachepaklang sitame ajakong do. Muthe ilitum ning alam kachepaklang along ke ilitum kopine pran kacharmutji tangho, kopine kachington kachingthi tangho pu abang kalidet nangji don atum. Ilitum ajat ason sitame constructive criticism pu do. Itum areng kelok pen hedi. Lasi chehili nang, chedan nang, sitame kemesen aphan nangji pu hedi, areng kelok pen he, constructive criticism. Lasi halason abang nangji. Si nanglitum aning alam nanglitum sitame comment section along nangpachinidun. Kardom.